En el estado Delta Amacuro vivimos una cultura milenaria. Ubicados en el bajo delta, en más de 300 caños aproximadamente. Las comunidades indígenas en Palafito, el moriche, el agua, la curiara, el mangle, la palma de temiche. Cada uno de esos elementos implica para nosotros una magia espiritual, un encuentro con la naturaleza, un encuentro con nuestros espíritus, con nuestros ancestros. Cada cosa implica una poesía desde nuestra cosmovisión indígena. Los sentimientos de cada hombre, de cada mujer guarao, de cada niño guarao, al sentarse en el puente de un palafito y mirar el horizonte, es una poesía mágica que sus recuerdos primero son para nuestros aborígenes, son para nuestros abuelos, nuestros ancestros, que vivieron muchísimos tiempos en esos palafitos, en esas aguas, recorriendo las montañas, recorriendo los morichales, los manglares. Somos una cultura que conserva la naturaleza a través de la oralidad, a través de nuestras expresiones dancísticas, a través de nuestras expresiones rituales. Nuestra cultura se conserva y se conservará para siempre mientras existan hombres y mujeres con una identidad y con un sentimiento propio de nuestros pueblos indígenas guarao. Según nuestros abuelos, la música es el compartir de la dinámica de nuestros trabajos, de nuestro día a día. Así es la poesía insertada en esta música. Es como se conectan con la naturaleza y ese mundo cosmogónico de donde ellos vienen. Según nuestra mitología, venimos de las nubes. Allá están nuestros ancestros, allá están nuestros abuelos, nuestros dioses que nos miran con los niños, con las madres, con las artesanas, con los pescadores, con esos hombres y mujeres guaraos que en algún momento dieron sus vidas por conservar la naturaleza y conservar el mundo mágico del guarao.